Helo, Helen dwi. Croeso i uned 16 y cwrs sylfaen. Yn yr uned yma, dyn ni'n edrych eto ar ansoddeiriau, adjectives, ansoddeiriau. Yn uned 15, dysgon ni mor dal a, as tall as. Yn uned 16, dyn ni'n dysgu taller. So, yn Saesneg, dyn ni'n dweud taller, faster, slower. Yn Gymraeg, dyn ni'n adio ach. Ach. Felly, tal, talach, talach, talach. A chi? Talach. Talach. Hen. Henach. Pell. Pellach. So, tal. Dwi'n dal. Dwi'n dalach. I'm taller than. Dwi'n dalach na. Dwi'n dalach na. Dwi'n dalach na ti. A chi? Dwi'n dalach na ti. Iawn. Beth am siarad am y tywydd? Iawn. Oer. Beth yw colder? Oerach. Shwt mae dweud It's colder today? Mae hi'n oerach heddiw. Twym. Mae hi'n dwymach heddiw. Sych. Mae hi'n sychach heddiw. Ok. Gwlyb. Gwrandewch. Mae hi'n wlypach heddiw. Mae hi'n wlypach heddiw. Dych chi'n clywed? Gwlyb, ond gwlypach. Dyma ni, y treiglad meddal in reverse. Os bydd ansoddair, adjective, yn gorffen gyda D, G, B, mae'r treiglad meddal in reverse. Gwrandewch. Rhad, rhatach. Drud, drutach. Teg, tecach. Calon lân yn llawn daioni. Tecach yw na'r lili dlos. Gwlyb, gwlypach. Felly, oh, mae hi'n bwrw glaw. Mae hi'n wlypach heddiw, a chi? Mae hi'n wlypach heddiw. Da iawn. Felly, dyn ni'n adio ach. Nawr, weithiau mae pethau bach yn digwydd pan dyn ni'n adio ach. Heavy yw trwm. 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 A pan dyn ni'n adio syllable, mae w yn mynd yn y. Ei falu, cwm. Valleys, cymoedd. Dych chi'n clywed? Ei bus, bws. Buses, bysiau, bws, bysiau, cwm, cymoedd. Felly, mae'r bocs yn drwm, mae'r bocs yn drymach heddiw. Yeah? Mae'r bocs yn drymach. Trwm, trymach. Trwm, trymach. A chi? Trwm, trymach. Tenau, thin, tenau. Nawr, pan dyn ni'n adio syllable, mae ai yn mynd yn ei, fel gwaith, to work, gweithio. Taith, a journey, to travel. Teithio, gwaith, gweithio. Taith, teithio. Felly, tenau, teneuach. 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 A chi? Teneuach. Da iawn. Ond, peidiwch â phoeni am y rheolau bach. The most important thing to remember is ach. Tal, talach. Cyflym, cyflymach. Araf, arafach. Ond beth am yr irregulars? Fel Saesneg, dim good gyda, good better, ac yn Gymraeg hefyd. Reit, yn gyntaf, uchel ac isel. Whoops, isel. Uchel, isel. Felly, uchel yw high. Higher yw uwch. Uwch. Mae'n bosib bod chi wedi gweld y gair ysgol uwchradd, ie? Yeah? High school? Uwch. Uwch. Higher. Uwch. A chi? Uwch. Da iawn. Mae Benefis yn uwch na'r Wyddfa. Ok, edrychwch ar y cardiau ar y sgrin. Mae chwech yn uwch na dau. Mae chwech yn uwch na dau. A chi? Iawn, chi nawr, edrychwch ar y cardiau. 17. Mae deg yn uwch na saith. Nesa, wyth a phump. Mae wyth yn uwch na phump. Ac edrychwch ar y treiglad TCP, peidiwch â phoeni. Ac un arall, 9, 4. Mae 9 yn uwch na phedwar. So, higher, uwch. Lower, is. Yeah? Isel, low, is. Is. Lower than, yn is na. Edrychwch ar y cardiau eto. Mae dau yn is na thri. A chi? Mae dau yn is na thri. A chi? 60. Mae chwech yn is na deg. Pedwar, saith. Mae pedwar yn is na saith. Dau, wyth. Mae dau yn is nag wyth. Pump, naw. Mae pump yn is na naw. Felly, dau irregular. Uchel, uwch, isel, is. Nesa, dyn ni'n mynd i edrych ar mawr a bach. Felly, mawr, ond bigger yn Gymraeg yw mwy. Siŵr o fod, dych chi wedi gweld y gair, dych chi wedi clywed y gair, mwy. Bigger, mwy. More hefyd, ond bigger nawr, mwy. Bigger than, yn fwy na, yn fwy na, yn fwy na. A chi? Yn fwy na. Gwrandewch. Mae Llundain yn fwy na Chaerdydd. Mae Llundain yn fwy na, Caer, na Chaerdydd. A chi? Mae Llundain yn fwy na Chaerdydd. Iawn. Caerdydd ac Abertawe. Mae Abertawe yn dechrau gyda llefariad. Mae Abertawe yn dechrau gyda vowel. Ww, dwi ddim yn gallu dweud na Abertawe. Yeah? Nag Abertawe. Nag Abertawe. So dyma'r patrwm. Mae Llundain yn fwy na Chaerdydd, ond Caerdydd ac Abertawe. Mae Caerdydd yn fwy nag Abertawe. Abertawe, Pontypridd? Mae Abertawe yn fwy na Phontypridd. Felly, mawr, mwy. Bach, llai. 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 A chi? Llai. Smaller than. Yn llai na. Yn llai na. A chi? Yn llai na. Gwrandewch. Mae Pontypridd yn llai nag Abertawe. Mae Pontypridd yn llai nag Abertawe. A chi? Abertawe, Caerdydd? Mae Abertawe yn llai na Chaerdydd. Caerdydd a Llundain? Mae Caerdydd yn llai na Llundain. Ww, lot o L's. Mae Caerdydd yn llai na Llundain. Da iawn. So, uchel, uwch. Isel, is. Mawr, mwy, bach, llai. Dau arall. Da. Nawr, dych chi'n gwybod beth yw better. Dych chi wedi dysgu better yn y cwrs mynediad. Gwell. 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 So, better than, yn well na. A chi, yn well na. Oce, okay. yn yr ysgol. Ww, mae hanes yn well na mathemateg. Mae hanes yn well na mathemateg. Neu, wrth gwrs, mae mathemateg yn well na hanes. Beth dych chi'n feddwl? Hanes? Mathemateg? Mae hanes yn well na mathemateg, neu mae mathemateg yn well na hanes. Pêl-droed, rygbi. Mae pêl-droed yn well na rygbi, neu mae rygbi yn well na phêl-droed. Dydd Sadwrn, dydd Llun. Mae dydd Sadwrn yn well na dydd Llun, neu mae dydd Llun yn well na dydd Sadwrn. Da, gwell. Drwg, gwaith. So dim gwaith fel mynd i'r gwaith, gwaith gyda e, G-W-A-E, gwaith. Worse than, yn waeth na, yn waeth na, yn waeth na. A chi? Mae glaw yn waeth na gwynt. A chi? Mae glaw yn waeth na gwynt. Beth am wind is worse than rain? Mae gwynt yn waeth na glaw. Da iawn. So dyna ni. Chwech ansoddair od. Uchel, uwch, isel, is. Mawr, mwy, bach, llai, da, gwell, drwg, gwaeth. Un peth arall. Fel Saesneg, Os bydd ansoddair hir, fel interesting, dyn ni ddim yn dweud interesting, dyn ni'n dweud more interesting. Ac mae'r un peth yn Gymraeg. Os bydd ansoddair hir, fel diddorol, dyn ni'n dweud more interesting. So, mwy yw bigger a more. More interesting, mwy diddorol. Mwy diddorol. Mwy diddorol. A chi? Mwy diddorol. Yn fwy diddorol na. Ie, adjective ar ôl yn eto. Yn fwy diddorol na. Treiglad meddal. Yn fwy diddorol na. A chi? Yn fwy diddorol na. Da iawn. Mae darllen yn fwy diddorol na gwylio ffilm. Neu, watching a film is more interesting than reading. Mae gwylio ffilm yn fwy diddorol na darllen. Ansoddair hir arall, beth yw rich? Cyfoethog. Richer, mwy cyfoethog. Richer than, yn fwy cyfoethog na. Yn fwy cyfoethog na. Beth yw Jack is richer than Jill? Mae Jack yn fwy cyfoethog na Jill. Felly, dyna ni uned 16. Beth am recap? Ansoddair byr, dyn ni'n adio ach. Tal, talach. Cyflym, cyflymach. Araf, arafach. Wedyn, mae chwech rhaid i ni ei dysgu. Uchel, uwch. Isel, is. Mawr, mwy. Bach, llai. Da, gwell, drwg, gwaeth. Ond wedyn, gydag ansoddeiriau hir, fel Saesneg, dyn ni'n dweud mwy diddorol, mwy cyfoethog. Dyna ni. Felly, os ydych chi wedi mwynhau y fideo yma, cofiwch, mae llawer mwy o fideos ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl!